Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tóile ehóno kemon mazé bóle bút soledde, bút híanoré ki goijjé, en hoilé bút saladde hone, lodde hone, Kanadattú ezzon aiccé, Amerikanottú ezzon aiccé, Jarmanottú ezzon aiccé, Nedarlenottú ezzon aiccé, Ostreliyattú ezzon aiccé, parti uggúa, tará uggúa uggúa parti bani aiyóre bóle eçé mes sue gorédde, bút sue gorédde. En hoiyóre tará ekká de nam diyé. Ó dode húbe húb de asé, ar Arkanor mazé añáráre zibá suk bandi meyálle deháiyoré bút goijjíl. Hé ó dode hé motabek, hé motabek ehón eçé aiyóre Memar nenge nuaibó, Amerikar nenge za, Kanada nuaibó, Amerikar nenge za, íin aiyóre eçé bóle mes sue gorédde. Tóile añára tarár kaáttun hoçiyar de, tará hon zagar manúic, hoçé zaiyóre nengenta boinné de, thairenta boinné de, íin añára nosaiyóre. Eçé bóle bút gorédde, bút gorédde hondilla tattú zaré mone hoiyé, tattú bút lon. Eçé honókkiye hoóiyo nofaré. Mani lakót mazé duizone hoói fare no hoó zani. Ba lakót mazé 10 zone hoói fare. Tui ibá hon hísabor bút, añáráre ó dode Arkanor mazé miyálle deháiyoré, miyálle dehái suk bandiyóre ham goijjé fán. Yíaiyó e bidecóttu moói cúdu naiyóre, bidecítta manúic, honó Ruáingga no. Héndilla manúic cúdu naiyóre, añáráre bóle, tui bóle bút lodde, hattú bút lor yíano nozaní. Montor hóla hála fúna zar. Moói cín aiccé de yían ói. Moói cín eçé asé eçé Bangla midiyar mazé intarviu dedde héno dekílam. Tóile ei hísabe tará añáráre ki bálai goríbo, tará decór bútore bálai gorí nofaré de manúic, oinno decót aiyóre, ar Ruáingga noóiyoré, Ruáinggar ham kibábe gorí faribó? Tóile añára uottó mazé Cuemangottú fusár goijjílam, Cuemang sáb, one añárálla Ruáinggalla ki ham gorí faillá? Eén zotó fusár goijjílam. Tóu Cuemang sáb tarár hoóde aññí hoóilam, hoiyóre ar hoóde añár kaáttán hoóde sáik goijjé, sáik goijjé, añáre hoóde Mema Musulem, zotó Mema Musulem báiye. Tóu Mema Musulem báiye, tui uggúa uçá Mema Musulem, Rengun Naingor manúic, tui de asé Arkanor Ruáingga hoiyóre hondilla tui tarálla cúfaric gorós, tarár hotá ki hoóde, tui hondilla Ruáingga hoólodde, tui Ruáingga asós né náki, tui Mema Musulem lumi ógiyos goi. Tóu tui Mema Musulem ógiyos goi mane tui ar uggúa koumolla, tui de asé cúfaric goródde yían tor dóra cómbob né. Tui nizor koumottú arek zatot fara giyós goi, tói uitaráró arek zatot fara goródde néki? Eén hoóre hodún boka soka goijjé. Tói yóu de asé añáráre bidecóttu aiyóre, oinno decór naingenta ókkol aiyóre, Ruáingga naingenta noóiyoré, ítara bóle Ruáinggalla ham gorédde bázi ókkol, ó bázi ókkol, tuáñra añáráre endilla ekkán suk bandiyóre zate miyálle dahá cúru goilló. Ó bázi ókkol, decót mazé de asé, Bormar sorkaror dalal ókkol aiyóre de asé, añárar uggúa héçe Arkanor mazé goijjíl Rengunottú aiyóre. Yá aiyó bidecóttu aiyóre endilla gorér, ar uggúa aiccé uá Bormattú, Mogor hodún manúic de, Borma military hodún manúic de, NVC card dóriyóre de asé, NVC naingenta boniyóre, NVC cók gorí NVC naingenta boniyóre. Te yó bóle Ruáingga bóli hoiyóre, Ruáinggar lidar hoi gón zon gualai de asé, Ruáinggar bútore ham goittó aiccé de, Ruáinggar ham gorédde. Ó bázi ókkol, añárar ekkán ek kisimma, añáráttu ek kisimma ekkán añára hoñsi gelam, añára engge manúic nosinir, añáráttu mossina foittó bázi ókkol, añára manúic nosinir de. Tóile añáráttu ehónor mazé kemor bútore, ze Ruáinggar bútore lidar uiththíl, ehón uiththá asé, zibá Arkan Rohingya Society for Peace and Human Rights or chairman Muhibullar zagar mazé zibá Daktor Zubair sáb ibá de bortoman chairman asé, íba uggúa asylum bailde Kanadar mazé asylum nozaiyóre, aññí Ruáinggar fúañti tákiyóre Arkanot zaiyum bái héen hoiyóre de asé, sin eri di kemor bútore de asé, engori Ruáinggar hotá elan gorédde, Ruáinggar bála bura duniyaire zanadde, bála bura statement tuledde. Endilla hotáre de asé añárattú yíanoré bóle añára bad di, uitaráre bóle añára chairman banaitam, tará bóle añárar bálai goríbo. Tóu ze manúiccún niki añárattú decór bútore ham gorédde asé, híba uggúa añárattú lidar ehóno bortoman asé. Lidar uggúa bonailé ki óibo? Híba yó 70 gua lidar banai de, 70 gua lidar ke taráttu self defense hísabe endilla ham gorá forer, endilla ham gorér. Tóu añárattú bidecítta maincóre ki engori de asé, abe gorá forer, taráre ki engori foicá hamai diya forer, taráre ki tuáñgor banai diya forer. Hítara zudi decór bútore, dec Arkan ebbe cánti óiye, cánti óiye, cánti óiye, ebbe dudor dud, fanit fani óiye. Eén hoilé yó, tará héntu aibó né, tuáñrar fúañti Arkanot zaibó né, tuáñrar fúañti Arkanot táibo né, taráttu Arkanor mazé bái, boin, bái, berador ki asé? Kúla hále bekkún decóttu niyalai loi giyé goi, yiáñ tóke bíça foijjonto nái. Tará héçe zaibó né? Kiyólla añáráre tará engori suk bandi de, suk bandi bolla aiccé de bazi ókkol, añára engori buzí no farir. Añí Ruáingga bazi ókkol, baf bái ókkol, tuáñra buzíso, buzílo, iín ki hotá, ki gorér? Ó bazi ókkol, añáráre suk bandi de, entú suk bandi de, entú miyallettu onora basi táko, onora basi táko, onora basi táko. Añára Ruáingga zati, añárar dec Arkan. Añára Ruáingga zati, añárar dec Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.